سلام سلام، отбасылық өмір қалай екен? Керемет. Қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Түсінбедім. Бағана келген бойызын жігітті айтам. Әлгі жігітті айтасың ба? Рахмет. Екеуің керемет жарасасыңдар. Бақытты бол. Сендер де Жібекпен жақсы жарасасыңдар. Бақытты бол. Жарайды, мен жұмысқа барайын. Аян, қалайсыз? Жиналып жатырсыз ба? Келіңіз, дәрігер. Иә. Дұрыс. Қызыңыз келді ме? Әлі келмеді, соны күтіп отырмын. Келсе, маған ескертіңіздер. Үйде қандай күтім жасау керек екенін жазып беремін. Жарайды. Енді мұнда қайтып келуші болмаңыз? Енді келмей. Айтпақшы, Баян, қызым тұрмыста дедіңіз. Сонда бүгін кешкі асты жалғыз өзіңіз ішпексіз бе? Иә, есесіне өз үйімде. Бүгін мен жұмыстан ерте шығам. Егер ыңғайыңыз келсе, үйге келіп, қонақ болып кетіңіз. Ауруханадан шыққаныңызды бірге атап өтейік. Қойыңыз ыңғайсыз болар. Ауруханадан шыға сала сіздің үйіңізге қонақ болғаным ұят емес пе? Ешқандай да ұят емес. Қазір сізге телефон нөмірім мен мекен жайымды жазып берем. Сізді күтем, жарай ма? Мінекей. Рахмет сізге, дәрігер. Ту, Нұргүл дей берсеңізші. Нұргүл. Жақсы онда. Мен науқастарыма қарай берейін. Мүмкін бәріміз киноға барамыз. Барсақ барайық. Ұжыммен бірге шықпағалы біраз болды ғой. Мен бүгін жұмыстан кейін құрбыммен кестем деп уәде бермедім. Несі бар? Бізбен бірге жүрсін. Қыздар, жігіттер. Мен келдім. Қайда жүрсің? Бүгін келмеймін деп едік. Ал, қыздар, мына сендерге. Рахмет, Мақсат. Осы сен болмасаң. Нақты джентльменсің ғой сен. Оқасы жоқ. Айтқанда Мақсат, біз барлығымыз киноға барсақ па деп жатырмыз. Сен Ажар құрбысымен таныстырам дейді. Жоқ енді, менің махаббатым бар екен білесіңдер ғой. Ешқашан қолың жетпейтін махаббат па? Түй, дәрі. Болды қойдым. Досым, мынау саған. Бәсе. Мен ұмытып кеттім ә десем. Бос уақыттарың көп сияқты ғой. Айлин ханым, біз жай бос уақыт болған соң, жаңағы үзіліс уақыты болғаннан кейін... Балжанды көріңдер ме? Жоқ, көрмедік. Капучино ма? Жоқ, латте. Рахмет. Айлин ханым,
Базанға сізді іздеп жатыр деп айтайын ба? Өзім тауып алам. Өде, өде деп қоймай қойдың ғой. Айттым ғой басқа күн барамыз деп. Лаура, уақытымды алып жатырсың. Кешке барған соң сөйлесеміз, жарай ма? Алло. Алло. Шаршаттың әбден. Онда мен сенсіз қыдырам. Не, босқа боянып кейіндім бе? Лаура ханым хабарласып жатыр. Жауап бер. Алло. Сәлеметсіз бе? Қайда бару керек? Аха, мен қазір Арсен мырзадан сұрап көрейін. Қалған жеріне жеткізіп салды, қасында қарап жүр. Сосын кешке жетеді, кешіктірмей үйге апарады.